Ja, doe dat maar. Nee. Je ziet het ook hier wel, hè. Want, je hebt net de groene lijn. Dat is normale stand en dan kan het hoger nog iets worden. Ja. Ja, het ligt nou bij de kant nu hier op de snijden. Nee, maar alles thuis. Zitten nog mensen op de wc misschien? Ramka, gdje si stigla? Na ovac, a? Na jezero. Njeno je na jezero. Kojeg nema, nepostojeće jezero. Nepostojeće, sad ćemo da vidimo. Okrali se nam jezero. Evo kako vidite, jezera nema. Zijn ook altijd dezelfde, hè? Oh, we zijn nog niet compleet. In de boot. Mitko, da li si uzbuđen na ovo naše Pa krstarenje? jesam, normalno sam seljački obučen, rudarski. Pravo se ništa da ne bude turistički. Jeste, evo, i šorć. Ali Dobro, on- sad si okej, malo prije si bio baš kao rudar. Ja. Jeste. Kao iz rudnika da si stigao i krenuo na jezero. Ja ne znam ni engleski, no to je sve sigurno. Please go to boat. We go to the boat. Čemac, pošao ste bez toga, ajde. Dobar dan. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, dobro, vi jeste dobro. Evo, super. Ja, evo vi jeste dobro, evo vi jeste dobro. Ajde polako samo, ja ne vidim. Baš je cool, a? Pravi, šta smo mi sad turisti? U svome rodnom gradu. Da. Čuvaj glavu. Dobro, samo da... A za to ti da ja to... Geschafft. Hello. Wat moeite mee. En leg even een kopje op. Oké, gas erop. Go, go, go. Zeker nu al? Ja, dat scheelt iets. Ik pak de big drum. Prst gore, ba. Imaš gore. Als je nou gewoon te Pa palen nije ti pokrilo. Nemoj da brineš. Nee, dat is echt lekker. Ja, imam i onu belo, a onda je kikiko. Gewoon in de midden staan. Heb je hem? Hier is het dan. Heb je Jan? Ook niet. Ne, jasno. Hrvat isto će mi to objasniti, ima tu i djevojčka stena, ima tu i Nemanjića gratis, 12. vijeka, ima sve to priliku putovanja. Sad ja ne mogu ništa toga da vi kažem to što nema, ne vidimo ništa. Ik zal het even kort vertalen. Da. Vroeger hadden we hier meerdere gieren. Als het water hoger of vroeger er meer bootjes. Het is nu wat minder geworden. Ik zie nog wel die bruggen, tot daar kwam het water en nu niet meer. Dank wel. Ja sam ti rekao da paziš, da neko priča sa njim, on priča sa njim. Je tako? Dok je ovo rečenčenje, Ja, daar gaan we. Google Translate, jongens. 80. Ej,
ovamo desno, ovamo se vidi. A s obzirom da je pao nivo vode, mi ćemo da obiđimo poluostrvo i opet dođemo sa druge strane ispod. Lauta. Allemaal op de voorgrond en die staat niet. Dat is heel gaaf. Je trekt niet op de baan. Ja, daar hebben U-boten gezeten. Ja, wat dan? Later gingen de Russen erin met die atoomonderzeeërs. Ja. Zijn die forellen mogen brengen? Ja, ik heb het er bij raak altijd. Ja. Wij moeten over een paar lopen en dan Janka, ti dobro? Doćemo naredne godine da idemo 6 km. Nekako ćemo prići. Heel bijzonder.
Jesi li preživjela? Evo, da vidiš ti sada mi žene isto kolje. Doktor Lajse. Nekako se... To je ta Slavica što se sekira zahtjev. Sad ćemo mi kod nje. Momci, hvala vam. Da ste ovo smutano i pomogli da... Sam plati. Dobro. Još završio Mika, lako je tebe. Zadesili. Svi zdravi, pravi, ako ne... Ne znam, Boga mi se ne nešto. Imamo sestru da staju. Kako je bilo? Super. Dobro izašli. Samo ostavi na miru, jel? Da. Da diše. Možete se smijeti sama polako. Aha, mogu. Dođi mi, gdje će? Pa ne mora na slika, lijepo. Ajde, 1, 2, 3. Doviđenja, kapitane. Iz Sjenice. Do sljedećeg snimanja. Doviđenja. Ljubimo vas. I lijepe pozdrave iz rezervata prirode. Ramka. Let, let, Bubamaro, u šareni svet. Bravo, Vidjeli se nismo. Još od prošlog maja. Jaju i kapaja. Daj mi taj telefon gasit. Da ću ti pokažem O, nešto. o. Napokon. Zaustavi me, molim te. Neću. Ko ti mene što nisi? Ljuškaj se, Mitko. Nema Leti. zaustavljanja ovdje više. Tebi su noge duže, možeš da se zaustaviš, a ja... Pokvarit ću sandala, Aua. Ljula, ljula, ljula. Čekaj, stani. Dragi moji, mi iz Sjenice reklamiramo naš grad, naš kraj. Ajde, Mitko. Baci transparent. Kako? Darija vam se zaglavila. Pa to je neko... A to je neko namjerno mako, vidiš? Ti hoćeš da ga vratiš. Dobrodošli u naš grad. Welcome to... Malo kurac. Ovo je stvarno neko zaglavio, pravo. Stvarno ga je zamotane. Samo to znam. Ne može ni tamo, ni tamo, nije se desi. Jebi ga. Niste dobrodošli u naš grad, oprostite. Gasi to. Curik nazad. Cirkus.